pineqaatissinneqarsimasunut inissiisarfimmiittut pisortanit ikiorneqarnissaminnik sumiginnagaasimasut ikiorsarneqarnialerput. Pinerluttunik isumaginnittoqarfimmit, Kommuneqarfik Sermersuumit aamma Namminersorlutik Oqartussaniit suleqatigiinnissaq isumaqatigiissutigineqarpoq. Pingasunngormat ataatsimeereerlutik pineqaatissinneqarsimasut ikiorserneqartannginnerat iliuuseqarfiginialerpaat. Mødet handlede om Pineqaatissinneqarnikut katsorsartinnissaat ataatsimiinnitsinni qulequtarivarput. Katsorsartittalernissamullu neqerooruteqartalernissaq pilersaarusiorneqartussanngorpoq. Jamen, på mødet har vi snakket rundt om Ataatsimiinnitsinni ajornartorsiut eqqartorparput, siunissamullu pilersaarusiorpugut qanoq piviusunngortissinnaanerlugu, taavalu tamatta ataatsimut siunnersuusiussalluta. Inuusuttut pineqaatissinneqarsimasunut inissiisarfimmut uteqqiasartut Qanoruumi piffissami kingullermi sammivagut. Ikiorneqarneq ajorput ingerlariaqqiffissamik tassaniinnalersuartarluta ingerlaqattaarluta, uteqattaarluta, ingerlaqattaarluta, uteqattaarluta. Pissutigalugu ikiorneqarneq ajorput. Pineqaatissinneqarsimasullu sumiginnarneqartarnerat ilisimatusartup aamma naqissuserpaa. Men også, at man ikke glemmer dem, der kommer i anstalt, fordi det er Pineqaatissinneqarsimasunut inissiisarfiit pineqaatissinneqarsimasunut inuiaqatigiinnit eqqaavittut isigineqartarnerat maluginiarneqarsinnaavoq. Pineqaatissinneqarpata, taqqamungalu inissinneqarpata inuiaqatigiinnit katataareertutullusooq nalilerneqartarlutik. Pineqaatissinneqarsimasunullu katsorsaasalernissaq kommunip pinerluttunik isumaginnittoqarfiup Namminersorlutillu Oqartussat ataatsimiissutigeqqissavaat. Hvad er rammerne egentlig? Pineqaatissinneqarsimasunut inissiisarfimmiittut katsorsartinnissaminnut periarfissaqalissappata sinaakkutissat suunersut eqqartorpavut. Tamannali ataatsimiissutigissavarput. Pineqaatissinneqarsimasut ikiorneqartalernissaannut aningaasaliisartussat suminngaanniissanersut ataatsimiissutigisaqattaareerunikkit ukioq nutaami 2017-imi upernaakkut inerniliinissartik naatsorsuutigaat. Taava